Pamiarsa, nyanggra rahina purnama kedasa, pangarga nyuh daksina sané katahnyané kaanggén sarana upacara kaagamaan Hindu ring Bali kakantenang mael. Ring sawatara pasar tradisional rauhé mangkin, abulih nyuh daksina sampun kantos 20.000 rupiah. Genah sawatara pasar tradisional ring Bali, pangarga nyuh daksina sané katah kaanggén sarana upacara agama Hindu ngemaelang. Anutin seseleh ring lapangan, pedagang banten Pasar Kartini Denpasar maosang, pangarga kalih bulih nyuh daksina sané sadurungnyané polih 15.000 rupiah, ri tepengan mangkin kawéntenan abulih nyuh daksina argannyané 20.000 rupiah. Panincapan arga sampun ngawit karasayang ring sajeroning nyanggra pangrauh purnama kedasa, nemonin tanggal 12 April 2025. Paiketan dané maosang panincapan arga puniki nénten wantah sangkaning pangrauh rahinan, nanging taler kasepnyané kawéntenan pasokan nyuh daksina saking distributor saha agengnyané pangarsan krama nyuh daksina utamannyané sané maagama Hindu. Pikobet inucap dados tetekenan pedagang, nanging taler para pelanggan mawinan nyuh daksina pinaka silih tunggil pahan utama ring sajeroning upacara yadnya. Nggak ada, ya, nggak ada, jarang, jarang adanya. Biasanya kan banyak adanya. Sekarang jarang-jarang adanya, orang semua dipakai. Lalu meningkat harganya jadinya. Kalau sekarang harganya berapa, Bu? Harganya 20.000. Sebelumnya biasanya jual 15. Oh, jualnya semuanya alat-alat upacara, kakas itu semuanya, kecapi ada, canang ada. Nah, bunga-bunga itu semuanya. Para pedagang maosang nénten sida ngrerehang pamargi tiosan santukan pangarga saking pangepul utawi petani taler kauningin nincap. Kaaptiang paiketan sané mapaiketan sida nyelehin panglimbak arga miwah maprakanti sareng petani saha distributor ring sajeroning ngraksa stabilitas arga pabuat upacara utamannyané nyanggra rahinan ageng mangda pasokan nyuh daksina sayaga antuk nambakin panincapan arga. Bunga Widrayani, Bali TV.